Karbi lamet amai ingdeng thongkep katalonji aphan aphi ke ponthu. Difu rongmarjong amahang ki thek ingdeng thongkep rapho arni katalon pon. Rong plim plam along ingdeng pli hawa rong aje misen pen pachun. Kajirong happy aklam kohora along Karbi Honghare Youth Council pen riso nimso aparman sekar klipon. Karbi longri abirta kelang ara doon phan kardom pajir iglo kardom. Pini Karbi longri abirta kethan ponji abang nili sami kabin teron pe pini birtang angton met arjuporik sena. Ar koi ni phai krek thom arni difu Karbi lamet amai asai hem along tirikam atumpen pherengke amai kangni. Laso pherengke amai along amai phu hukorsing rong pi pen ke pachini pon ke non malom corona avur lapen omicron avur kang dang ajok nijang Karbi anglong dongkamukam along ingdeng thongkep Karbi lamet amai katalon aphi pon thunang koklo. Laso katalon ponjia phan non amat ke arni lapen achiklota puthek thedetlo. Mo laso avur kang ar muchot ahutsi laso ingdeng thongkep Karbi lamet amai katalonji aphan pachini thupo pusi amai phu hokorsing rong pipen pachini pon. Laso Karbi lamet amai aro arim along klembang phu bang phi atum anta aning ki oi edet je aphan pachini pon thu. Laso pherengke amai along Karbi lamet amai phu hokorsing rong pi konchun bang dun amai phu kamsing hansi lapen konchun bang liladhar teron atum chitong dun. Mai atiri ahin ben kecing bai kecing saya untuk isi keceparan ma bangsa putat nang tongkan kasih itu arko jikno ni thai ko ben ko de thoman dingkan se Karbi lamne nama i dongkam kam asal ko aklama long ke padu kunji amai bang nilitum ahin ben labang so amai ke sai jog je papi nang ko mate postpone nang ko postpone mate kella abang ke non mat ke arni achipru abang ni tu hot ipin pensi papi go pen ke adino nang ke la hello alam ki dinong era bang ke India adang ti kan ti along omicron akisu abur namba uti son si asam along lapen ini tum Karbi anglong dapu is Karbi anglong ken dijang mate west Karbi anglong along sita aphai nang kamlo nasi labang so mai kipadu along ke ini tum kaphiri mimi ang nang lerok nasi labang so kaphiri mimi ang abang asapun nang jum chalo aki abur kan nang jum chalo pura law and order mate sarkar hin ben jongsi ili tuma ban apor ipithulo purute mo apor ge me hosi puthot labang so amai pi abang ke mi tu pedi tu po la pena ni tuma ban se dami jol di na pachini asila aru arim la pen ke longri amai long ke claim ke ta mabang tu or ke inge ta dokari la pen de ta mamai along kecepatan dan kadang kadang tudung hantar ini tu mungkin jadi di krim lo, kerana ke alam itu kadang kita yang cedok lumpuh kusi dimci pagi ini. Arkoi kreket thom arni ingdeng thongke prapho rongmar jong mentila arong amahang ki thek arni rongmar jong pathu aklam along katalon pon. Rongmar jong Development Committee atumpen cipatir pi ponsi bangso ajai mek paman ponlo. Ada por phai troksi apor RDC amai pholong komar killing pensi lama ingthur pon. Lapen laso aphi karli tang atumaphan sarkari gambura jonasing tiso japonsi chikimo pon. Bangso aphi RDC konchun bang mojasing tiso ahin pensi pathu ahin ingpu pon. Mai phu long komar killing pen mai chiphem phu ponsi
Rat amai pi along alohi aman pen em Omor Singh Titso MLA Dorsing Ronghang SK Mondol lapen kaprek manpeng kedo tumpen chenglok radatum chitong dunsi mesen pen ke pachun pon in khada teng pen nilitum atumi atarikan ke 3,65,000 apota kidu kelak arada phan nilitum ron ponigerlo lapen ako nonta ladak pusame pinita la sorong adung arai kedoan pusa pak pharu si sosia pota bang ready lo tapi ni bang pak thom si ron pon lo lam bang ke lapen jasamet peda bang ke non la pota kado we kawi atum an pusame non pota bang nang apply do nang po lapen ke aprang abang ke Karbianglong Autonomous Council pen order awe pin si pota ki pido lahaya pota an seme nilitum cancel et po lang cari pensi na pen gano nilitum siam sar nang arda abdun tip pen siam sar nang pin khata teng pen lang kaijan along sitame nilitum eviction claim edlo la pen ke Dimapura long sitame ko ana ningkan pen ne claim un pin adim seda dudu koloni same nilitum nini eviction claim ponlo la pen non khan kolonia bangda ke claim ponji hola dakta dolang la pen ke ilitum Karbianglong ke jasemet pet ke cingthur pon pik nang cingthur pik nangi polo labangso ka cingthur pik nangi busi ilitum phan ilitum IMP Horen Singh be lapen ilitum asiam sar Dr. Tuliram Ronghang lapen ke MLA tum an kadog we chelangsi ilitum forlen atwarda wando lapen forlen atwarda non selam bomlo lapen longle ke dama tum an sitame hiki aduli sitame konke pin pen si longpon lo kado ka vi sitame lapen aja kadim ke ki pipe dolang lata pipon po lapen jasemet peda bangge non Karbianglong abangge jasemet pet ke thengpi thengprang habit kado we saide habit a pirunang ko thengpi ta pinang ko towar jong si nangi pulo dang lapen towar jong si dolo pulo tang ilitum ke paprang amu bang paprang pon mucot po lapen prap mucot po lasi jasemet peda bang ke non nili ke thekdam long bang ke Karbianglong arada tum sitame kaching thurlong patikuk dunang pusi doboka ariza pangden forlen ke wang along sitame hola kichi asu tum sitame ladak thing pierong bam hepha apsi ladak ke towar ponlong lipul la so tengsi National Highway Authority atum sitame non la doboka rija pen wan besi belek survey thunang ko la pen ke sot nei bangke border area itum pota pinang po la penan parte dak rong rupar lu tame do barim tuman ana bangke pota itum piponang po ili tum bangke ningkan pharu ke plenga rong ta non ta pota wieng sila na bangke pulo dang te itum pudama thai bedalo eta along le ke ningkan phokep si sai chu kilo seta ili tum thekdam long lo aphu amen ta lata matro la sorkari dokholdar pusido hilang langdam lote la ka sentar fuluni bukulia la adang pi hidi bahari baria hidi ta non la son si dolang ho ani kan bang ason da thau ni lutum dak rong marjong arat kadu kawi cepa mai sini lutum dak mai ko pachun pon pham chisi chedang pon lo dapen bang sol along lutum dak rong berong thak du dak rong chepeng pen du long chingri pen du se kadu kawi arat cepa mai sini lutum pini bang so mai chechun pon lo kichun ason lo tema kini lutum dak kethe kibi charli tumo sumara klimang phatum du sema asu se nilutum akeja pen alang asu se alang lutum samne puthot phang ka bang jilang ka chingtho thaiya phan nilutum keja pondu lasi nilutum ke mangala lo asu se ka chingtho pon thaigi asu se ke thekere pen ke klem mon thek ka dam pon thaiya phan lasi nilutum dagrong marjong pen samne secretary president rong saru basardumen samne nilutum se pamai di bang so sai ke deng pon Pininga singkan hawar kang thura teran mati thi hek pen HKA rong thilu rong plimpla matum patir pi pongsi rong plimplam pathok lamalong kedam tang arkoi ni phai kri si arni pen pangching pongsi arkoi ni phai kri hini arni surhini ra inkoira hinia pharman ingdeng pli mesen pen pachun pon
Kijut siarni aluhisar poman pen KAAC speaker long kitimong lapen VDC chairman Rajbuteron lapen KSA dilayaro lapen kaprek kithege citong dunsi mai misen pen pajut pon. Manja pen Bidya Singh timong karbilong rea birtalong birtanang pali. Si sinh thu lang là si là server bang ai kenang kibi bang ai ne ro là si ansisi along e pi phan do we sharing si passion ni phan do we han shuni la Dasemet daso festival bang kenang tumpulo de rong pemplam la benong thilu habar long kapa phihu pen kapa prangi phan daso isi kap akemang sigi pon pulo la sinang lihin pen nang li MEC dutik ba ian tarlongon lo nang lihin pen la songbang pen nang li kopi lo zakerap tangke da rong thilu apan da rong pemplam neli theo ko le do ko panja khase da rong pemplam da rong thilu ta da erison ro open system kempilo apan robot da klempilo asota na kala kuminte hola pilo lasota bojata da pado pilo lasota penang pilo da rong pemplam ko alota kuminte hol pilo ko da no klemom dipta open system kempilo so sa da maruta kuminte hol pilo da kuminte hol pilo da padalo iwan akal rong pemplam am khusat kali barong pemplam sa hol ka da homasti khanda along tinda ma ke bangji ani nang li kopi kirap ji theta national ni matha dum masa kerap ji phangke ne ba wanan lo so homasti ba kang chori phan ning hang na si rat no se ingret ke te adun e pot do ka ti shabrin si pa chri phan nang shabrin son te si ne rat ma chen ne ke da Arkoi ni phai kri siarni lakhain ko retro Duarbaguri MEC constituency angkang kajirong hangpia klamati kohora along karbi honghari youth council tumpen patirpi ponsi risoi jang pharman ser klipon ada por phai troxia porpen guru sar longki phangchola pen buron sing ingti GB tumpensi risonim so pharman hemphu mukrang pirasinjar nama phan ser klipondo lapen karjua thanthelia phansitami chithok jijurpon bangso phi por phai keba porpen porom puthialam jumisen chethan ponrinti Bangso phi honghari youth council pen chapatir pi ponamai phu bilison terang la pen sar imtisu kongchun bang KHYC pen mai chaphem phu ponsi mai pangcheng pon labang so mai along aluhiaman pen karbi kurusar chingruma mai bidisar harsing hanse kongchun bang mudorsing teron la pen SGB la pen ronga saratum chetongdun risonim so pharmansi karklipon vomot vokantami mesen pusi kurusaratum pen thanang pachini pon Kohora pen mirsing tokbi karbilong rea birtalong birtanang pali. Lalu Terbimbing Council kese Troxy ni si amhang patek lo koi ni pai kri siar ni si amhang patek konek lo nasi labang sia asom da pume yang part si kecil lo madim di kecil kain lo labang si kumat ni aphan ki jong PUBG kumane aphan ki pulu political organization da culture ni song da labang si ni masong religious organization si
lasu aron pen jasimet bakar tum ke koi kargi aron lasu aron along koson pensi ubi ke char di thegima koson pensi ubi ke ar am ki dun thegima lape an ke adak ki dak wang pen kaprek hawar kaprek hawar long kidu aron bari matum long atum pen koson pensi tum arna dak thegima lai hu put hak jangan kecil siapa si ahong klamsi selam kilo masih kedok kita asam kilo kok kiduk punon keplang punon kibi punon kibi ini kok masih soal 6 kilo desmet aron dari atum target aron ekroy aron dari ekroy atum angbong si desmet bangke itu bangke alam tum nasab ko yo ni importance kilo mati ardi konik lo masih kidang jina kan stame kedok kave aron barin doan stame cingrum rakyat siap sanksi bangke kabor apen ka नाम रिगा जे पंसी बोली तो अपन के पिनिस्ता में तक पंगे कई सीलो और कोई सीलो पिनी गया महंगे ठेक सो सो फिर समय महंगे ठेक को तब तलोन लेसी सीमेंट पूरी की में तो सोसी और नाम लम छन ठेक जी मा कोसम से ओमी पिनी तुम एप्रांग की डांग जी करकली के जी जो लोग कची जी ठेक जी मा चेरा बुन ठेक जी लाई हो तब से कोनी छन कोने लो लाइक से नाले में छन दे इवेंट में के सारी सो अपन के लिए कर yang hari council lo ngam konsen bang Pini birta, an sekang ton pon iglo, dome thak me kardom.